Catuttho vaggo, vitakkasuttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttamarahadāti me sutaṃ. Tayo me bhikkhave akusalavitakkో. Katame tayo? Anavaññatti paṭisaṃyutto vitakkో, lābhasakkārasilokpaṭisaṃyutto vitakkෝ, parānuddayatāpaṭisaṃyutto vitakkෝ. Ime kho bhikkhave tayo akusalavitakkāti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Anavaññattisaṃyutto lābhasakkāragāravo, sahanandī amacchehi ārāsaṃyojanakkhayaṃ. Yo ca puttapasuṃ hitvā vivāhe saṅgahāni ca, bhabbo sotādīso bhikkhu puṭṭhuṃ sambodhimuttamanti. Ayampi atto vutto bhagavatā iti me sutanti. Sakkārasuttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttamarahadāti me sutaṃ. Diṭṭhā mayā bhikkhave sattā sakkārena abhibhūtā pariyādinnacittā kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Diṭṭhā mayā bhikkhave sattā asakkārena abhibhūtā pariyādinnacittā kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Diṭṭhā mayā bhikkhave sattā sakkārena ca asakkārena ca tadubhayena abhibhūtā pariyādinnacittā kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Taṃ kho panāhaṃ bhikkhave nāññassa samaṇassa vā brāhmaṇassa vā sutvā vadāmi. Api ca bhikkhave yadevame sāmaññātaṃ sāmaṃdiṭṭhaṃ sāmaṃviditaṃ tadevāhaṃ vadāmi. Diṭṭhā mayā bhikkhave sattā sakkārena abhibhūtā pariyādinnacittā kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Diṭṭhā mayā bhikkhave sattā asakkārena abhibhūtā pariyādinnacittā kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Diṭṭhā mayā bhikkhave sattā sakkārena ca asakkārena ca tadubhayena abhibhūtā pariyādinnacittā kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannāti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Yassa sakkariyamānassa asakkārena cūbhayaṃ, samādhi na vikampati appamādavihārino. Taṃ jhāyinaṃ sātatikaṃ sukhumaditthivipassakam̄, upādānakkhayārāmaṃ āhu sappuriso itīti. Ayampi attho vutto bhagavatā iti me sutanti. Devasaddasuttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttamarhatāti me sutaṃ. Tayo me bhikkhave devesu devasaddā niccharanti samayāsamayam upādāya. Katame tayo? Yasmiṃ bhikkhave samaye ariyasāvako kesamassuṃ ohāretvā khāsāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajāya ceteti, tasmiṃ samaye devesu devasaddo niccarati. Eso ariyasāvako mārena saddhiṃ saṅgāmāya cetetīti. Ayaṃ bhikkhave paṭhamo devesu devasaddo niccarati samayāsamayaṃ upādāya. Puna ca paraṃ bhikkhave yasmiṃ samaye ariyasāvako sattannaṃ bodhipakkiyānaṃ dhammānaṃ bhāvanānuyogamanuyutto viharati, tasmiṃ bhikkhave samaye devesu devasaddo niccarati. Eso ariyasāvako mārena saddhiṃ saṅgāmetīti. Ayaṃ bhikkhave dutiyo devesu devasaddo niccarati samayāsamayaṃ upādāya. Puna ca paraṃ bhikkhave yasmiṃ samaye ariyasāvako āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati, tasmiṃ bhikkhave samaye devesu devasaddo niccarati. Eso ariyasāvako vijitasaṅgāmo tameva saṅgāmasesaṃ abhivijiya ajjhāvasatīti. Ayaṃ bhikkhave tatiyo devesu devasaddo niccarati samayāsamayaṃ upādāya. Ime kho bhikkhave tayo devesu devasaddo niccaranti samayāsamayaṃ upādāyāti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Disvā vijitasaṅgāmaṃ sammāsambuddhasāvakaṃ, devatāpi namassanti mahantaṃ vetasāradaṃ. Namo te purisājañña yo tvaṃ dujjayamajjhagā, jetvāna maccuno senaṃ vimokkhena anāvaraṃ. Itihetaṃ namassanti devatā pattamānasaṃ, taṃ hi tassa na passanti yena maccu vasaṃ vajeti. Ayampi atto vutto bhagavatā, iti me sutanti. Pubbanimittam suttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā, vuttamarahatāti me sutaṃ. Yadā bhikkhave devo devakāyā cavanadhammo hoti, pañcassa pubbanimittani pātubhavanti. Mālā milāyanti, vatthāni kilissanti, kacchehi sedā muccanti, kāye dubbanniyaṃ okkamati. Sake devo devāsanenābhiramatīti. Tamenaṃ bhikkhave devā cavanadhammo ayaṃ devaputtoti iti viditvā tīhi vācāhi anumodanti. Ito bho sugatiṃ gaccha, sugatiṃ gantvā suladdhaṃ lābhaṃ labha. Suladdhalābhaṃ labhitvā suppatiṭṭhito bhavāhīti. Evaṃ vutte aññataro bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Kiṃ nu kho bhante devānaṃ sugatighamanasaṅkhātaṃ, kiñca bhante devānaṃ suladdhalābhasaṅkhātaṃ, kiṃ pana bhante devānaṃ suppatiṭṭhitasaṅkhātanti. Manussattaṃ kho bhikkhu devānaṃ sugatighamanasaṅkhātaṃ, yaṃ manussabhūto samaṇo tathāgatappavedite dhammavinaye saddhaṃ paṭilabhati. Idaṃ kho pana bhikkhave devānaṃ suladdhalābhasaṅkhātaṃ. Sā kho panassa saddhā niviṭṭhā hoti, mūlajātā patiṭṭhitā daḷhā asaṃhāriyā samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Idaṃ kho bhikkhave devānaṃ suppatiṭṭhitasaṅkhātanti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Yadā devo devakāyā cavati āyusaṅkhayā, tayo saddā niccharanti devānaṃ anumodataṃ. Ito bho sugatiṃ gaccha, manussānaṃ sahabyataṃ, manussabhūto saddhamme labha saddhaṃ anuttaraṃ. Sā te saddhā niviṭṭhassa mūlajātā patiṭṭhitā, yāvajīvaṃ asaṃhīraṃ saddhamme suppavedite. Kāyaduccaritaṃ hitvā vacīduccaritāni ca, manoduccaritaṃ hitvā yañcaññaṃ dosasaṃhitaṃ, kāyena kusalaṃ katvā vācāya kusalaṃ bahuṃ, manasā kusalaṃ katvā appamāṇaṃ nirūpadiṃ. Tato opadhikaṃ puññaṃ katvā dānena taṃ bahuṃ, aññepi maññe saddhamme brahmacariye nivesaye. Imāya anukampāya devā devaṃ yadāvidu, cavantaṃ anumodanti, ehi deva punappuna. sampappuṇanti. Ayampi attho vuttō bhagavatā, iti me sutanti. Bahujanahita suttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttaṃ-arahatāti me sutaṃ. Tayo me bhikkhave puggalā loke uppajjamānā uppajjanti bahujanahitāya bahujanasukhāya lokānukampāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ. Katame tayo? Idha bhikkhave tathāgato loke uppajjati arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. So dhammaṃ deseti ādi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Ayaṃ bhikkhave paṭhamo puggalo loke uppajjamāno uppajjati bahujanahitāya bahujanasukhāya lokānukampāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ. Puna ca paraṃ bhikkhave tasseva satthu sāvako arahaṃ hoti khīṇāsavo vusitatvā kataകaraṇīyo ohitabhāro anuppattasadattho parikkhīṇabhavasaṃyojano sammadaññāvimutto. So dhammaṃ deseti ādi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ suvisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Ayaṃ bhikkhave dutiyo puggalo loke uppajjamāno uppajjati bahujanahitāya bahujanasukhāya lokānukampāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ. Puna ca paraṃ bhikkhave tasseva satthu sāvako seko hoti paṭipado bahussuto sīlavantupapanno. Sopi dhammaṃ deseti ādi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Ayaṃ bhikkhave tatiyo puggalo loke uppajjamāno uppajjati bahujanahitāya bahujanasukhāya lokānukampāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānanti. Etamatthaṃ bhagavā avoca tatthetaṃ iti vuccati. Satthā hi loke paṭhamo mahesī tassanvayo sāvako bhāvitatto. Athāparo paṭipadopi seko bahussuto sīlavatūpapanno. Ete tayo devamanussa-seṭṭhā pabhaṅkarā dhammamudīrayantā Apāpuranti amatassa dvāraṃ, yogā pamocanti bahujane te. Ye satavahena anuttarena sudesitaṃ maggamanukkamanti, idheva dukkhassa karonti antaṃ, ye appamattā sugatassa sāsaneti. Ayampi atto vutto bhagavatā iti me sutanti. Asubhānupassī suttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttaṃ-arahatāti me sutaṃ. Asubhānupassī bhikkhave kāyasmiṃ viharati. Ānāpānasati ca vo ajjhattaṃ parimukkhaṃ supaṭṭhitā hotu. Sabbasaṅkhāresu aniccānupassino viharati. Asubhānupassīnaṃ bhikkhave kāyasmiṃ viharataṃ, yo subhāya dhātuyā rāgānusayo so pahīyati. Ānāpānasatiyā ajjhattaṃ parimukkhaṃ supaṭṭhitāya ye bāhirā vitakkāsayā vighatapakkhikkā, te na honti. Sabbasaṅkhāresu aniccānupassīnaṃ viharataṃ, yā avijjā sā pahīyati, yā vijjā sā uppajjatīti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Asubhānupassī kāyasmiṃ ānāpāne paṭissato, sabbasaṅkhārasamatthaṃ passaṃ ātāpi sabbadā. Save sammaddaso bhikkhu yato tattha vimuccati. Abhiññāvosito santo save yogātigo munīti. Ayampi atto vutto bhagavatā iti me sutanti. Dhammānudhammapaṭipanna suttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttaṃ-arahatāti me sutaṃ. Dhammānudhammapaṭipannassa bhikkhuno ayamanudhammo hoti veyyākaraṇāya. Dhammānudhammapaṭipanno yanti bhāsamāno dhammaññeva bhāsati no adhammaṃ, vitakkayamāno vā dhammavitakkaññeva vitakketi no adhammavitakkaṃ. Tadubhayaṃ abhinivajjetvā upekkhako viharati sato sampajānoti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Dhammārāmo dhammarato dhammo anuvicintayaṃ, dhammaṃ anussaraṃ bhikkhu saddhammā na paribhāyati. Caraṃ vā yadi vā tiṭṭhaṃ nisinno udvāsayaṃ, ajjhattaṃ samayaṃ cittaṃ santimevādhigacchatīti. Ayampi atto vutto bhagavatā iti me sutanti. Andhakaraṇa suttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttaṃ-arahatāti me sutaṃ. Chayo me bhikkhave akusalavitakkā andhakaraṇā acakkukaraṇā aññāṇakaraṇā paññānirodhikā vighatapakkikā anibbānasaṃvattanikā. Katame tayo? Kāmavitakko bhikkhave andhakaraṇo acakkukaraṇo aññāṇakaraṇo paññānirodhiko vighatapakkiko anibbānasaṃvattaniko. Byāpādovitakko bhikkhave andhakaraṇo acakkukaraṇo aññāṇakaraṇo paññānirodhiko vighatapakkiko anibbānasaṃvattaniko. Vihiṃsāvitakko bhikkhave andhakaraṇo acakkukaraṇo aññāṇakaraṇo paññānirodhiko vighatapakkiko anibbānasaṃvattaniko. Ime kho bhikkhave tayo akusalavitakkā andhakaraṇā acakkukaraṇā aññāṇakaraṇā paññānirodhikā vighatapakkikā anibbānasaṃvattanikā. Tayo me bhikkhave kusalavitakkā anandhakaraṇā cakkhukaraṇā ñāṇakaraṇā paññāvuddhikā avighatapakkikā nibbānasaṃvattanikā. Katame tayo? Nekkhammavitakko bhikkhave anandhakaraṇo cakkhukaraṇo ñāṇakaraṇo paññāvuddhiko avighatapakkiko nibbānasaṃvattaniko. Abyāpādavitakko bhikkhave anandhakaraṇo cakkhukaraṇo ñāṇakaraṇo paññāvuddhiko avighatapakkiko nibbānasaṃvattaniko. Avihiṃsāvitakko bhikkhave anandhakaraṇo cakkhukaraṇo ñāṇakaraṇo paññāvuddhiko avighatapakkiko nibbānasaṃvattaniko. Ime kho bhikkhave tayo kusalavitakkā anandhakaraṇā cakkhukaraṇā ñāṇakaraṇā paññāvuddhikā avighatapakkikā nibbānasaṃvattanikāti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Tayo vitakke kusale vitakkaye, tayo pana akusale nirākare. Save vitakkāni vicāritāni, sameti vuṭṭhīva rajaṃ samūhataṃ. Save vitakkūpasamena cetasā, idheva so santipadaṃ samajjagāti. Ayampi attho vutto bhagavatā, iti me sutanti. Antarāmala suttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttamarhatāti me sutaṃ. Tayo me bhikkhave antarā malā, anantarā amittā, anantarā sapattā, antarā vadakā, antarā paccaṭṭhikā. Katame tayo? Lobho bhikkhave antarā malo, antarā amitto, antarā sapatto, antarā vadako, antarā paccaṭṭhiko. Doso bhikkhave antarā malo antarā amitto antarā sapatto antarā vadako antarā paccattiko. Moho bhikkhave antarā malo antarā amitto antarā sapatto antarā vadako antarā paccattiko. Ime kho bhikkhave tayo antarā malā antarā amittā antarā sapattā antarā vadakā antarā paccattikāti. Etamatthaṃ bhagavā avoca tathetaṃ iti vuccati. Anatthajanano lobho, lobho cittappakopano. Bhayamantarato jātaṃ, taṃ jano nāvabujjhati. Luddho atthaṃ na jānāti, luddho dhammaṃ na passati. Andhantamayaṃ tadā hoti, yaṃ lobho sahate naraṃ. Yo ca lobhaṃ pahatvāna, lobhaneyye na lubbhati. Lobho pahiyyate tamhā, udabinduva pokkarā. Anatthajanano doso, doso cittappakopano. Bhayamantarato jātaṃ, taṃ jano nāvabujjhati. Duṭṭho atthaṃ na jānāti, duṭṭho dhammaṃ na passati. Andhantamayaṃ tadā hoti, yaṃ doso sahate naraṃ. Yo ca dosaṃ pahatvāna, dosaneyye na dussati. Doso pahiyyate tamhā, tāḷapakkaṃva bandhanā. Anatthajanano moho, moho cittappakopano. Bhayamantarato jātaṃ, taṃ jano nāvabujjhati. Mūḷho atthaṃ na jānāti, mūḷho dhammaṃ na passati. Andhantamayaṃ tadā hoti, yaṃ moho sahate naraṃ. Yo ca mohaṃ pahatvāna, mohaneyye na muyyhati. Mohaṃ vihanti so sabbaṃ, ādicco vudayaṃ tamanti. Ayampi atto vutto bhagavatā, iti me sutanti. Devadatta Suttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttamarhatāti me sutaṃ. Tīhi bhikkhave asaddhammehi abhibhūto pariyādinnacitto devadatto āpāyiko nerayiko kappaṭṭho atekicco katamehi tīhi. Pāpicchāya bhikkhave abhibhūto pariyādinnacitto devadatto āpāyiko nerayiko kappaṭṭho atekicco. Pāpamittatāya bhikkhave abhibhūto pariyādinnacitto devadatto āpāyiko nerayiko kappaṭṭho atekicco. Satiko pana uttari karaṇīye oramaittakena visesādhigamena antarāvosānaṃ āpādīti. Imehi kho bhikkhave tīhi asaddhammehi abhibhūto pariyādinnacitto Devadattto āpāyiko nerayiko kappaṭṭho atekiccoti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Mā jātu koci lokasmiṃ pāpiṭṭho upapajjatu. Tadamināpi jānātha pāpiṭṭhānaṃ yathā gati. Paṇḍitoti samaññāto bhāvitattoti sammato. Jalaṃ va yasasā aṭṭhā devadattoti vissuto. Sopamānamanucinno āsajja naṃ tathāgataṃ. Avīci nirayaṃ patto catuddvāraṃ bhayānakaṃ. Aduṭṭhassa hi yo dubbe pāpakammaṃ akubbato. Tameva pāpaṃ phusati duṭṭhacittaṃ anādaraṃ. Samuddaṃ visakumbhena yo maññeyya padūsituṃ. Na so tena padūseyya yasmā hi udadhi mahā. Evameva tathāgataṃ yo vādena vihiṃsati. Samaggataṃ santacittaṃ vādo tamhi na rūhati. Tādisaṃ mittaṃ kubbeta tañca seveyya paṇḍito. Yassa maggānugo bhikkhu khayaṃ dukkhassa pāpuṇeti. Ayampi attho vutto bhagavatā iti me sutanti. Catuttho vaggo. Tassuddhānaṃ. Vitakkasakkārasaddacavamānaloke asubhadhammaandhakāramalaṃ devadattoti te dasāti. Pañcamo vaggo. Aggappasādasuttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttaṃ me sutaṃ. Tayo me bhikkhave aggappasādā. Katame tayo? Yāvatā bhikkhave sattā appadā vā dippadā vā catuppadā vā bahuppadā vā rūpino vā arūpino vā saññino vā asaññino vā nevasaññīnāsaññino vā tathāgato tesaṃ aggamakkāyati. Yadidaṃ arahaṃ sammāsambuddho. Ye bhikkhave buddhe pasannā, agge te pasannā. Agge kho pana pasannānaṃ aggo vipāko hoti. Yāvatā bhikkhave dhammā saṅkhatā vā asaṅkhatā vā virāgo tesaṃ aggamakkāyati. Yadidaṃ madanimmādano pipāsavinayo ālayasamugghato vatthupacchedo taṇhakkhayo virāgo nirodho nibbānaṃ. Ye bhikkhave virāge dhamme pasannā, agge te pasannā. Agge kho pana pasannānaṃ aggo vipāko hoti. Yāvatā bhikkhave saṅghā vā gaṇā vā tathāgatasāvakasaṅgho tesaṃ aggamakkāyati. Yadidaṃ cattāro purisapuggalā aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Ye bhikkhave saṅghe pasannā, agge te pasannā. Agge kho pana pasannānaṃ aggo vipāko hoti. Ime kho bhikkhave tayo aggappasādāti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Aggato ve pasannānaṃ aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ. Agge buddhe pasannānaṃ dakkhiṇeyye anuttare. Agge dhamme pasannānaṃ virāgūpasame sukhe. Agge saṅghe pasannānaṃ puññakkhette anuttare. Aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati. Aggaṃ āyu vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ. Aggassa dātā medhāvī aggadhammasamāhito. Devabhūto manusso vā aggappatto pamodatīti. Ayampi atto vutto bhagavatā iti me sutanti. Jīvikā suttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttamarhatāti me sutaṃ. Antamidaṃ bhikkhave jīvikānaṃ yadidaṃ piṇḍolyaṃ. Abhisāpoyaṃ bhikkhave lokasmiṃ piṇḍolo vicarasi pattapāṇi. Tañca kho etaṃ bhikkhave kulaputtā upenti. Attavasikā attavasaṃ paṭicca neva rājābhinītā na corābhinītā na inaṭṭhā na bhayaṭṭhā na ājīvikapakatā. Api ca kho otiṇṇamhā jātiyā jarāya maraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhābhikhiṇṇā dukkhaparetā. Appeva nāma imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyetāti. Evaṃ pabbajito cāyaṃ bhikkhave kulaputto hoti abhijjhālu kāmesu tibbasārāgo byāpannacitto paduṭṭhamanasaṅkappo muṭṭhassati asampajāno asamāhito vibbrantacitto pākatikindriyo. Seyyathāpi bhikkhave cavālāthaṃ ubhato padittaṃ majjhe gutagataṃ neva gāme kaṭṭhattaṃ pharati na araññe. Tathūpamāhaṃ bhikkhave imaṃ puggalaṃ vadāmi. Gihī bhogā ca parihīno sāmaññatthañca na paripūreti. Etamatthaṃ bhagavā avoca. Tatthetaṃ iti vuccati. Gihī bhogā ca parihīno sāmaññatthañca dubbhago paridaṃsamāno pakireti cavālāthaṃva nassati. Kāsāvakaṇṭhā bahavo pāpadhammā asaññatā, pāpā pāpehi kammehi nirayante upapañjare. Seyyo ayogulo buddho tatto aggisikūpamo, yañce bhuñjeyya dussīlo raṭṭhapiṇḍaṃ asaññatoti. Ayampi atto vutto bhagavatā iti me sutanti. Saṅghāṭikaṇṇasuttaṃ. Vuttaṃ hetaṃ bhagavatā vuttamarhatāti me sutaṃ. Saṅghāṭikaṇṇe cepi bhikkhave bhikkhū gahetvā piṭṭhito piṭṭhito anubandho assa.